Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihil adhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa ifdalih. Hadirin sidang jamaah setia Bumi Sholawat dan para pemirsa mana saja berada yang diberkahi Allah. Alhamdulillah, kula lan panjenengan termasuk satu kelompok kecil ingkang dipun pilih kali Allah atas dasar bukti. Di tengah pandemi ini semacam demikian, kula lan panjenengan diberi kemauan dan kemampuan. Sak perlu ndugeni salah setunggalipun kewajiban arupi patos ilmu. Mugi-mugi kerawuhan panjenengan sedaya wonten menika majelis senantiasa dipun catet dening Allah arupi amal soleh ingkang saged dados saksi abadi dan pembelah kula lan panjenengan bilih kula lan panjenengan sampun wangsul dumateng ngersanipun Allah. Agar majelis ini mendapat hujan keberkahan, seluruh yang hadir saya ajak membaca sholawat dan salam kepada beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan untaian doa. Mudah-mudahan sekelumit ilmu yang saya berikan di malam yang penuh berkah ini senantiasa dijadikan nilai tambah dalam rangka peningkatan kualitas iman dan Islam kita ke taraf yang lebih baik. Kan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin fi ilmi
سيدنا ومولانا عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام طابت كل ما سأورنان maca Quran angen-angen kaping pindho salat wengi lakonana kaping telu wong kang saleh kaping papat iku weteng Dzikir wangi ingkang suwe lamun salah sijine sapa bisa ngelakoni insyaallah Gusti Allah ngijabai. Alhamdulillah, seluruh yang hadir di majelis yang penuh berkah ini, saya doakan hidupnya diberkahi Allah. Panjang umur, murah rezeki, diantarkan keagungan dan kebesaran beliau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kajian malam ini bertema cukup menarik, keikhlasan mata air hati. Sering saya sampaikan dalam berbagai kesempatan, melalui tulisan, ceramah, dialog, bahwa kebersihan adalah syarat keindahan. Sampeyan gak cukup pinter kudu cerdas. Kebersihan adalah syarat keindahan. Sebagus apapun suatu barang, akan hilang keindahannya apabila tidak bersih. Secantik apapun wajah seorang wanita, kalau tidak bersih, pasti hilang pula kecantikannya. Understand? Jadi keindahan terkait erat dengan kebersihan. Nopo mawon, nek mboten bersih, keindahannya hilang. Luwe-luwe selek, rusuh. Bahasa Inggrisnya kulu-kulu. Jadi
keindahan terkait erat dengan kebersihan. Luwe-luwe wong lanang iku nek ketok wedok bersih, ya dok kerasan ndok omah. Ngene mboten? Bulet mawon. Tapi nek sing wedok iku masuk rusuh. Klambine wis kumel, lebus pisan. Nek ngentut diket ngebrek. Lho ngono nek sing lanang mboten kerasan ndok omah suun nonton kula. Suwuk iso tembus. Nek sing jauh suwuk ni sesuai. Nek sing kepengin lanang kerasan ndok omah, sing wedok ya kudu pinter brai lah ngoten to? Pinter brai. Kendel jamu. Seneng tawa. Serius nih. Sing seneng tawa. Bahasa-bahasa sing menarik. Insya Allah apa yang dinamakan baiti jannati akan terwujud. Amin. Suasana rumah tangga enak. Sebab wong lanang sing normal, rungokno nggih. Sehat, waras lan tegas, mesti seneng delok nek sing wedok gelem brai. Sabalike sing lanang yang ngono, wong nek kepengin si wedok ayu ya kudu dipandani. Lah nek blonjo diitung, masyaallah mau wedhi. Kawan tuku wedak teko ndi iso? Dadi konsekuensine nek sing wedok kepengin ayu, sing lanang ya kudu gelem bondo. Mulai sing duwe bojo gak pate ayu-ayu gak usah ngersula. Memang ayu ku larang regane. Ragate yo larang, ngramute yo angel. Ngene mboten? Ngaji sing kaya ngene desekan ning panas-panas masyaallah. Niku nek wedake mboten sae. Mboten tambah ayu mulih putune nangis kabeh. Mulai diwedeni karo mbahe. Dari tata rias wajah, mun sewu nggih. Iku ana ilmune, gak sembarang ora digosok. Ya apa carane gosok wedak sing iki dasaran, iki sing ndukur kok ana ilmune. Kok sembarang dilepok. Kula wau nemoni wong ya Allah. Karepe ya brai cuma gak ana ilmune masyaallah. Jadi wedak iku duduk wedake niki saestu. Ingrene gak ngerti. Dicetno masyaallah kula guyon apa. Aku ngandani kok gak pantes. Lho maksudnya ya brai, maksudnya ku brai, cuma keliru. Sembarang ini gak dihelmoni rusak. Masyaallah, kok ono umat ngene iki. Secantik apapun wajah seorang wanita, kalau tidak bersih, pasti hilang pula kecantikannya. Understand? Jadi keindahan terkait erat dengan kebersihan. Singapura iku wong-wong liya tertarik, makanya bersih. Gak ono wong Singapura buat sampah sembarang panggonan itu gak ono, Pak.
Malah dipilah-pilah sing plastik dikumpulno padha plastike. Sing daun padha daune. Sing kaleng padha kalenge. Sing daun dadi kompos. Sing plastik balik maneh dadi plastik. Sing kertas kembali lagi menjadi kertas. Nyontok iku tok lho bangsa kula ning dereng saged, Pak. Sembarang sempak-sempak di bawah. Kadang-kadang ana musala, masyaallah, masyaallah. Ana tekne an-nadhafatu minal iman. Nisor kok sempak. Patik geledak. An-nadhafatul minal iman kita yang punya, orang lain yang mengeterapkan. Nduk Singapura kono gak ono tulisan an-nadhafatu minal iman tapi bersih. Di tempat-tempat kita, Masya Allah, an-nadhafatu minal iman, Masya Allah. Nduk kono sarung kumel. Anduk cepet iki serbet. Mobil yang bagus dan mahal harganya, Bu Mercy, Bu BMW, tidak akan berumur panjang apabila tidak dipelihara dan dirawat dengan baik. Motor sing lawarang, Mercy sekalipun, kalau tidak dirawat dengan baik, tidak tahan lama. Percatos nawaden. Begitu juga wajah kita, fisik kita, jiwa kita harus terawat. Termasuk ngaji ngene iki Allah gizi rohani. Orang yang istiqomah ngaji gak gampang stroke, rungokno. Tidak gampang stres. Suwe duwe gandolan nang Allah, duwe keyakinan. Dodoe ana isi sabari, ana konaae. Mendapat sentuhan-sentuhan batin yang bersumber dari kitabullah dan sunnah-sunnah beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mobil sebagus dan mahal harganya tidak akan berumur panjang apabila tidak dipelihara dan dirawat dengan baik. Begitu juga tubuh kita, jasmani kita, lebih-lebih rohani kita penting dirawat. Sejalan dengan pesan suci baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. An Abdullah bin Mas'udin anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yadkhulul jannata man kana fi qalbi misqalu dzarratin min kibrin. Qala rajulun innar rajula yuhibbu ay yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanatan. Qal innallaha jamilun yuhibbul jamal. Al kibru batarul haq wa ghamtun nas. Rawahu Muslim. Dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, tidak akan masuk surga orang yang di hatinya ada rasa sombong seberat atom. Sampai bawa kiai-kiai biar ngerteni biji sawi karena menganggap sawi itu paling kecil. Kiai ini kiai modern buatin biji sawi seberat atom. Kemudian ada seorang laki-laki bertanya, bagaimana ya Rasulullah orang yang senang pakaian yang bagus dan sandal yang bagus? Kados pundi Kanjeng Nabi? Nek ana wong seneng klambine apik, sandale apik. Bila baginda Nabi menjawab,
Sesungguhnya Allah adalah zat yang maha indah, menyukai yang indah. Ngaji ini yang bersih. Baju terindah, terbersih dipakai ngaji, ojo diingkes ae. Jas ngene eling banser jasan. Engko ngaji dikai kaos dum-duman pilkada. Yo gak ngregani majelis taklim. Maksudnya pulau jadi seneng wae, jemput perubahan. Pilih nomor 2. Maksudnya maksudnya kula jek seneng tapi nek forum ngaji mboten kesenengan kula. Nek ngaji sing gagah. Niki klambi murahan lho iki lho ya. Niki klambi awis niki. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Ilung Sultanil Aulia Ashabil Hasan Asadilu nek ngaji masyaallah serbane bagus. Jubahé bagus. Dakon wong se panjenengan klambine kok suwai coba kasih lho innallaha jamilun yuhibbul jamal. Aku gawe pakaian sing bagus duduno rasa syukurku nang Allah gak arep-arep dikai wong. Paham napa mboten? Kiai klambine elek mek watu. Ya Allah. Zaman sing kaya ngene kiai ini tambah watu kira-kira dikei temen-temen ditinggal. Ditinggal. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Al-gibru batarul haq wa ghamtun nas. Kibir, sombong adalah menolak kebenaran dan meremehkan manusia. Mulai kula ceramah-ceramah ndo coba. Nek ana arek enom buak rokok selentik mudik tas. Duduk sombong iku. Panjenengan arek enom seneng diperhatekno wong. Demonstrasi tas. Asal arek gelem rokok sujud niku mboten sombong. Sing diarani sombong al-kibru batalul haq wa ghamtun nas. Yang dinamakan kibir adalah menolak kebenaran dan meremehkan orang lain. Understand? Sampeyan ngerti napa mboten, Pak? Pak sama nek gak cerdas-cerdas tak kandhano Nikita ya, Man. Sapa? Artis sapa? Nikita. Trending topik ya. Keikhlasan merupakan mata air hati. Sampeyan tak dongakno Allah meletakkan keikhlasan di hati kita. Keikhlasan merupakan mata air hati. Lingkaran kebahagiaan berporos pada keikhlasan. Wah gune ikhlas mesti bahagia. Masih omahe reot. Senantiasa mesem. Tidak ada beban, mengalir hidupnya. Pak, sampeyan kudu ngerti. Letak kebahagiaan bukan di istana. Letak kebahagiaan bukan di rumah mewah, bukan di mal, bukan di tempat hiburan. Letak kebahagiaan adalah pada hati yang dirahmati dan dibimbing Allah. Hati bisa melahirkan kebahagiaan manakala punya jiwa keikhlasan. Sampeyan tak dongakno dikasihi Allah.
diberkahi dan dirahmati. Dengan keikhlasan, ngono nggih, seseorang dapat memurnikan hatinya dari dengki dan khianat. Iki sing ngangel. Kadang-kadang dalile ngewecek, tapi dengkine mbek wong ya luar biasa. Nek dalil apal wis insyaallah. Tapi perilakunya tidak menciptakan persahabatan, justru melahirkan kedengkian dan kebencian kepada orang lain. Pak Ubay bin Ka'ab, kena nggih, meriwayatkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda ketika melakukan haji wada pada tahun 10 Hijrah. Mungkin kalau tekene kuwi eling kula haji wada 10 Hijrah. Setahun sebelum beliau wafat. Jadi haji wada itu 1 tahun sebelum Rasulullah wafat. An Ubay bin Ka'bin qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bashir hadil ummata bis sana wad din wal rif'ah wan nasri wat tamkin fil ardi faman amila minhum amal akhirati lid dunya lam yakun lahu fil akhirati nasib. Rawahu Ahmad. Luar biasa hadis ini. Diterjemah no. Sama catat ya. Berikan kabar gembira pada umat ini dengan kemuliaan. Saya ulangi. Berikan kabar gembira pada umat ini dengan kemuliaan. Agama, ketinggian, kemenangan dan kekuasaan di bumi. Barang siapa di antara mereka beramal dengan amalan akhirat untuk mendapatkan bagian di dunia, amali akhirat, tapi jauh bagian dunia, maka dia tidak akan mendapatkan bagian di akhirat. Rawahu Ahmad. Mulai keluar ceramah, pandai-pandailah menata niat. Karena bagusnya niat menentukan kualitas amal. Banyak amal menjadi bermakna karena dibungkus dengan niat yang tulus dan benar. Banyak kewajiban menjadi sia-sia karena tidak dibarengi dengan niat yang tulus dan benar. Iso nirono sampean. Tak bayar 1 juta kono iso nirono. Banyak amal biasa menjadi bermakna karena dibungkus dengan niat yang tulus dan benar. Banyak kewajiban menjadi sia-sia karena tidak dibarengi dengan niat yang tulus dan benar. Ngaji kan tapi kuwi dicokno wong, pamer nang wong. Ngajine apik, tapi niate budale mah gak krono Allah, kepengin dicokno wong. Geminci apal dalil kok debat wong. Ono wong ngono iku. Banyak amal biasa menjadi bermakna karena dibungkus dengan niat yang tulus dan benar. Banyak kewajiban menjadi sia-sia karena tidak dibarengi dengan niat yang tulus dan benar. Pandai-pandailah menata niat. Kadang-kadang sampean dikritik, "Wah, apa iku wong NU sembahyang ada usolli." Saking hati-hati ini.
Mustaqbilal kiblat. Allah. Wudu ya ana niate, adus gedhe ya ana niate. Iki nek gak delmoni karo bedane wudu karo raup. Apa cung bedane wudu mbek raup? Sami yai, sami kecepek-kecepek. Pak. Sing pinter ing dalem nata niat nggih. Ngaji mang diniati siji, aku ngaji tak niati. Jihad melawan kebodohan. Loro tak niati mensiarkan agama Allah. Telu tak niati nekani undangane Allah lan undangane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Papat aku ngaji tak niati silaturahim marang sak padha-padha dulur santri. Siji amal niate bagus ya akeh diterima kabeh. Mulai turune wong alim lebih utama daripada wiritane wong bodoh. Mulai aja nglawan kiai ilmune akeh. Pegel gak gelem wiritan santri ini wiritan aja ya wiritan iki kiai ini gandol susu. Lah nek sing dikongkoni warek 3.000 muni kabeh, kiai ini gandol susu tetep oleh ganjarane wirid sing diwaca santri ini. Paham napa mboten? Jare sing gak kiai kok nyimut kiai. Dadi sing sapane wong dudono ngomong wong kebagusan dilakoni karo wong iki. Wong sing dudono kebagusan wae diganjar kaya dene wong sing lakoni kebagusan mang gak disuda blas. Berikan kabar gembira pada umat ini dengan kemuliaan, agama, ketinggian, kemenangan dan kekuasaan di bumi. Barang siapa di antara mereka beramal dengan amalan akhirat untuk mendapatkan bagian di dunia, maka dia tidak akan mendapatkan bagian di akhirat. Kula genane hadis niki nggih. Muga-muga sampeyan cerdas. Hadis ini mengandung pelajaran pentingnya menebarkan kegembiraan bukan kesusahan. Atune ana wong serbuan, waduh kok ceramah iku meden-medeni wong tok. Ndudune sing angel-angel tok. Mboten cocok nek diukur hadis niki. Mudahkan, jangan menyusahkan. Gampang no, jadi wiwu mati. Nasihat menasihati tentang kebenaran dan kesabaran untuk mencapai kemuliaan dan keselamatan dunia akhirat. Lu situasi kok ini ya Allah. Kula ni mboten wani buka api belas saestu. Isine ya Allah, fitnah, saling hujat, saling menjatuhkan. Nek swirit wis gak jangkep, selawat cumpon, tapi sing diwaca ngono-ngono berita-berita ngono kuwi Allah. Rusak napa mboten? Masyarakat luas merindukan orang-orang yang menebar optimisme. Sampeyan sing optimis. Sampeyan sing optimis. Santi sing optimis aja wedi. Corona menyen yo, tapi jangan takut. Yo jangan nekat ya. Yo no maskering. Nek masker kurang ngombo yo gawe-gawe taplak yo.
Ya diikhtiari sak madya. Yo ngerti masker, ngerti jaga jarak, rajin cuci tangan, itu kan bahasa-bahasa ikhtiar. Ikhtiare wajib, hasilnya gak wajib. Wis aku gak maskeran wis gak jaga jarak wis jare Allah. Nah, iku dudu tawakal iku fatal iku. Masyarakat luas merindukan orang-orang yang menebar optimisme. Mereka sangat senang menyimak kata-kata yang mengandung nilai-nilai menggembirakan. Masih mau balik kayak nek isi ceramah meden-medeni tok ya gak ana sing ngrungokno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek. Sampeyan ngertos neraka niku. Sing jaga malaikate kawan nggogodo. Ceramah teko salam awal sama akhir isine meden-medeni tok. Nek mu balik potongane ngene aku takon. Ana sing ngundang apa dicing wong? Dicing wong. Wis jek ngrungokno wis tambah stres awakmu. Dadi wong stres ngrungokno tambah karena yang diusung adalah hanya menakut-nakuti, tidak ada keseimbangan untuk memberikan berita-berita gembira. Jadi umat itu sing dinteni saiki kata-kata yang menggembirakan. Insyaallah ada muatan cinta dan keindahan. Nek krungu cinta sawan ngomong. Kata-kata yang dapat meringankan rasa sakit yang diderita orang-orang yang tengah diuji kesulitan. Usume PHK saiki. Ngene mboten? Usume PHK. Golek duit angel. Iki seorang mubalik harus tampil insyaallah cerdas. Bagaimana materi yang diusung bisa membangkitkan kembali energi positif yang dapat menggelurakan harapan. Jadi umat yang susah boleh bunga, yang pesimis jadi optimis. Sehingga menjadi orang yang sabar, semangat meraih, Masya Allah, prestasi yang lebih baik. Amin. Ketahuilah bahwa perilaku menggembirakan dan memudahkan adalah sifat daripada para nabi. Para nabi siapapun namanya, pasti yang diusung adalah sifat menggembirakan dan memudahkan. Tidak pernah mempersulit. Allahumma shalli ala Muhammad. Lebih-lebih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila disuruh memilih dua perkara yang sama bolehnya, pasti Rasulullah milih yang lebih ringan. Agar umatnya tidak keberatan untuk mencontoh. Paham napa mboten? Kanjeng Nabi nek tekon milih lang perkara padha le, mesti milih sing enteng. Apa? Agar umatnya tidak merasa berat dan kesulitan untuk mencontoh. Sifat para nabi sangat jauh dari menakut-nakuti atau mempersulit objek dakwah. Mboten enten. Mesti insyaallah memudahkan, menggembirakan. Senantiasa memilih yang mudah agar umatnya tidak terbebani, tidak mengalami kesulitan. Muga-muga tadi keterangan sing barokah. Muga-muga tadi keterangan sing manfaat. Ketahuilah bahwa setan memiliki strategi jitu. Gak bal-balan dono strategi. Setan punya strategi juga.
Setan memiliki strategi jitu untuk memasukkan pesimisme dan menjerumuskan manusia ke dalam keburukan. Jadi setan itu bisikno sifat was-was. Hal ini bisa kita ketemukan, tulis pada surat Al-Baqarah ayat 268. Tulisin banser. Ngaji ngotot-ngotot zaman mencicil dah. Asy-syaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil faksha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Shadaqallahul adzim. Setan menjanjikan menakut-nakuti kamu dengan kemiskinan dan menyuruh kamu berbuat kejahatan. Sedang Allah menjanjikan untukmu ampunan daripadanya dan karunia. Dan Allah maha luas karunia-Nya, lagi maha mengetahui. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Setan selalu menakut-nakuti orang yang berinfak. Dan membujuk mereka agar bersifat bakhil dan kikir. Ini bahasa kula niku. Ana wong duwe sarung 20, kate dikene wong situ. Sarung 20 dadi apik kabeh. Percaya napa mboten? Sing iki apik. Ya apik iki tembus iki. Ijo pisan insyaallah. Nek diumpat kebut nang ketika wong eman, sing eman. Dadi sarung 20 kate dikene wong iku ketok apik kabeh. Lha iki sing nguntir moto iki sapa? Setan. Akhirnya gak tahu kayak wong sarung, gak sarung kependak, kecendel pagar. Mulai uang itu nek wis digodha setan, masyaallah luwih dipek mantu, waduh. Gak tahu kayak uang blas, iso mlebu gak iso met. Nek kaken mlebu gak metu, waduh bendol dadi udun. Rungokne bahasa kula mboten kuyon. Selamatan gak tahu, sedekah gak tahu. Zakat ada. Akhirnya jadi udun. Macam-macam, Masya Allah, digodho anak, liwat penyakit, pokoknya gak barokah. Setan membayangkan kepada mereka bahwa berinfak atau bersedekah akan menghabiskan harta benda dan akan menyebabkan mereka menjadi miskin dan sengsara. Dibisikin ini. Nek nyebut jenenge wonge mboten oleh. Water masyarakat itu. Wis kadung sering digodha setan, sing dipangan dhewe lho diitung. Sing wedok senen, gak tau dijak andhok belas sing wedok. Watuk. Nang dokter ya Pak, jegukene. Akhirnya ngenes sing wedok mati. Allah. Wah, akhirnya donyane disimpan, Pak. Didepositono, diawas. Untuk persiapan masa depan. Bareng donyane ngelumpuk, penyakit gade diteko, gade susul teko dhewe. Pabrik gula tulangan tutup ngalih nang wong iku. Kencing manis. Wong nek kencing manis pankrease rusak. Nek wis pankrease rusak, distribusi darah iku mboten saged normal. Masyaallah. Nek nang dodo dadi paru-paru, TBC. Batuk, metu duwe, insyaallah. Mangan blendong, metu jagunge.
Pencernaan betul sakit. Kalau pankreasnya rusak, pencernaan nggak bisa bagus. Wis. Nyelengi sekian tahun nggak bisa menikmati. Ya Allah, mulai santri-santri kula tak dongakno barokah. Ini tak terangno kuwabe iki ayat iki. Sedina mboten mari. Allah menjanjikan cepat kepada hambanya melalui Rasulnya untuk memberikan ampunan atas kesalahan-kesalahan yang banyak, terutama dalam masalah harta benda, karena sudah menjadi tabiat manusia mencintai harta benda hingga berat baginya untuk menafkahkannya. Wis dadi ciri wantine menungso sadurunge Cina meracang biyen iku mesti seneng karo donya. Nggih napa mboten? Diitung. Jamane sekolah goblok hitung gak tau oleh 6, ngitung dhuwit gak tau mbreset. Sak goblok-gobloke wong jamane sekolah tapi nek ngitung dhuwit gak tau kliru. Wah, aja cacak sing melek sing picek loro dhuwit. Kula sering badhe wong picek dhuwit atusan karo puluhan niku lho. Padha abange kliru beto, Gus. Sing atusan iki rada dawa, Gus. Sing iki, sing ndek iki 10. Aku ado-ado, Gus, kok kon mau 10. Wah, 100 iku. Kak, 10 iki. Jakon karo wis kawon karo boleh 110. Ngene, baru Gus Ali cocok iki. Nek sing iki mang 10, Gus sing sampeyan jauk maneh ku mang 100. Ha iya, picek lho dhuwit. Apa maneh sing melek. Tunggale nduk giri ngono nduk kula masih dawalu. Misalnya krungu suara kula mesti gawe. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Tak kei sing ndek. Polo iki Gus. Digrabak dong sepuluh. Teko tulangan gak 10, Bos. Sing sampean tarik mah, "Wi, diro tak tarik lho ya godho." Sampeyan tarik mah lho wis kene maneh. Lho lah iki baru. 110 iki, Gus. Apa maneh sing melek-melek ini? Wah, wis keklebet ngero. Karena sudah menjadi tabiat manusia mencintai harta benda sehingga berat baginya untuk menafkahkannya. Mulai wong poso kuat sampeyan tahu durung karuan dikai donya iso nafkahne durung karuan, Pak. Mulai syarat dadi wali selain iman, ana ilmune, syariat, itu mesti Allah menghiasi wali-waline iku sifat loman. Artinya gak iso wong medhit dadi wali. Janji sing nomor loro selain ampunan, ya Allah. Allah menjanjikan kepada orang yang berinfak akan memperoleh ganti dari harta yang dinafkahkannya. Mesti dilironi. Donyane ya dilironi, lebih-lebih akan bertemu di akhirat nanti. Di dunia ia akan memperoleh kemuliaan dan nama baik di kalangan masyarakat. Dadi wong sing loman, sing gelem infak, sedekah, dilipet-lipetno diganti. Dan namanya baik di tengah komunitasnya.
Karena keikhlasannya dalam berinfak atau dengan bertambahnya harta yang masih tersisa. Di akhirat kelak ia akan menerima pahala berlipat ganda. Ya top markotop itu Pak. Dunia ini dilironi, akhiratnya ya ditambah. Amin. Ia akan memperoleh kemuliaan dan nama baik di kalangan masyarakatnya. Sampai anak putu ini terangkat kabeh. Wis tulungan wis, bayan bapak ini loman niku. Bapak ini sing bangun masjid, bapak ini sing ngurusi yatim piatu. Umpama anaknya posisi ekonominya sangat tidak menguntungkan, sing nolong akeh apa? Bapak ini biyen apik. Paham napa mboten? Tapi nek wong medhit Pak ya Allah, sak anak-anake dendeng-dendeng wong cerno. Bapak cek ndelosor cerno. Jadi di masyarakat ada hukum yang tidak tertulis sebenarnya. Sanksinya sanksi moral bersifat mengikat. Rada dukur keterangan kula niki. Jadi untuk masyarakat ada hukum yang tidak tertulis, sanksinya sanksi moral bersifat mengikat. Ini bahasa sosiologi. Ngene lho. Untuk masyarakat itu buku enting-enting, Pak. Nek sampean medhit, gak tau infak, gak tau sedekah, sakno anak putu sampean enting-enting wong jarno awas. Mbok menawa ketelarake anak putu sampean gane sing nolong apa? Bapakne biyen masyaallah ambek wong gak duwe tepo selira, gak duwe anu mbek wong. Mentalan. Keikhlasan memberi ketenangan hati. Pakaian kebesaran orang-orang ikhlas adalah kedamaian yang menenangkan hati. Kula jan kula wis ati kula gak tau tenang. Kae ikhlas kon urip. Nek sampean kepengin tenang ya sing ikhlas, sing sumele. Sing sumele marang Allah. Urip bisa berbom mawon. Penentu segalanya Allah Subhanahu. Pakaian kebesaran orang-orang ikhlas adalah kedamaian yang menenangkan hati. Nek mulai sampean buka surat Al-Fat ayat 18. Laqad radhiyallahu 'anil mu'minina id yubayyi'unaka tahta as-sajarati fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alaihim wa atabahum fathan qariba. Sesungguhnya Allah telah ridho terhadap orang-orang mukmin ketika mereka berjanji setia kepadamu di bawah pohon. Maka Allah mengetahui apa yang ada dalam hati mereka lalu menurunkan ketenangan atas mereka dengan memberi balasan kepada mereka dengan kemenangan yang dekat. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Allah menyampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa dia telah meridhoi baiat yang telah dilakukan para sahabat ketika beliau pada waktu baiatul ridwan. Baiatul ridwan niku insyaallah tahun 6 Hijriah. Para sahabat yang ikut baiat pada waktu itu kurang lebih 1.400 orang. Ini untuk urusan santri. Berapa sahabatnya Rasulullah yang ikut baiatul ridwan? Yang ikut baiatul ridwan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada tahun 6 Hijriah adalah 1.400 orang.
Menurut riwayat ada seseorang yang ikut Rasulullah SAW tapi tidak ikut baiat, yaitu Jad bin Qais al-Ansari. Dia adalah seorang munafik. Para sahabat yang melakukan baiat itu telah berjanji akan menetapi semua janji yang telah mereka ucapkan walaupun akan berakibat kematian diri mereka sendiri. Allah menjanjikan balasan berupa surga yang penuh kenikmatan kepada orang yang ikut baiat itu. Hal ini ditegaskan dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan Ahmad, Muslim, Abu Dawud dan Tirmidzi dari Jarir radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "An Jabirin an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, la yadkhulun nara ahadun mimman bai'a tahtas sajarah." Rawahu Abu Dawud. Rawahu Abu Dawud. Tidak seorang pun akan masuk neraka dari orang-orang yang ikut baiat di bawah pohon itu. Rawahu Abu Dawud. Ketika beliau Sayyidina Umar bin Khattab mendengar bahwa para sahabat sering berdatangan mengunjungi pohon itu untuk mengenang dan memperingati peristiwa Baiatul Ridwan, maka beliau memerintahkan untuk menebang pohon itu. Sayyidina Umar rungu nek para sahabat akeh insyaallah nekani pohon sing digawe Baiatul Ridwan. Dengan tegas Sayyidina wis potongen ae pohon itu supaya tidak melahirkan syirik di kemudian hari. Umar memerintahkan agar pohon dan tempat itu tidak dikeramatkan dan dipuja oleh orang-orang yang datang kemudian sehingga menjadi tempat timbulnya syirik. Perbuatan Umar tersebut adalah sebagai menutupi celah atau kesempatan agar tidak terjadi syirik di kemudian hari. Cerdas Sayyidina Umar. Pak, Bu, pakaian kebesaran orang-orang ikhlas adalah kedamaian. Sampeyan tak dongakno ikhlas. Nek wis didelei sifat ikhlas, pasti kedamaiannya akan datang. Damai. Ono wong urip wis krasa diburu wong, gak tahu tenang iku ono. Apa sebabnya? Mesti gak ikhlas. Cara Jawa kurang sumeleh. Tauhide durung mapan. Dikire durung mapan. Wadah gak pernah tenang, Masya Allah. Pakaian kebesaran orang-orang ikhlas adalah kedamaian yang menenangkan hati. Berawal dari ketenangan hati inilah jemari dan seluruh anggota tubuhnya akan turut menjadi tenang. Tenang hati ini, kabeh organ-organ itu akan tenang. Lahirlah namanya kekhusyuan. Lebih-lebih tatkala menghadap Sang Pencipta Allah Subhanahu. Oh, no wong misal kilangan Gus, kula niki kepengin salat khusyuk, mboten saged mawon. Malah ibu-ibu yang ngomong kilangan Gus Ali, kula niki khusyuk. Bener kanca kula ngomong nek dhuwit ketelesut niku kepengin ketemu ya ndut kon salat Kyai. Duit ketelesut rong dina gak ketemu dige salat ketemu iso kok. Allahu Akbar. Loh, ya susuke man tak telepon. Lah nek tingkatan salat kita masih bisa dibuat mencari sosok yang hilang. Belum fokus. Takbiratul ihram mau cangkeme tok atine durung takbiratul ihram. Lagi butuh guru. Serius, butuh guru.
Dengan keikhlasan seseorang yang takut lebih dapat merasakan ketenangan hidup tanpa dikejar rasa takut dan was-was. Fokus boleh. Dengan roh ketenangan ini, hati menjadi hidup dan terus berkembang. Kiwiritan nyambung, kimaca Quran nikmat, kimaca sholawat nikmat. Dengan cahaya ketenangan, hati menjadi terang benderang. Hati ini boleh waskito. Hati-hatilah dengan firasat orang mukmin. Karena orang mukmin itu bila memandang bukan sekedar dengan mata kepala, tapi orang mukmin itu bila memandang dengan hati. Waduh. Dengan sinar ketenangan dia menyingkap kegelapan yang terselubung. Dengan bersandar dari kekuatan ketenangan, hati pun terlatih kuat dengan segala azam. Allah ditambah iman ya Allah. Motone awas, atine awas. Punya basirah, punya mata hati. Dan diringankan bergerak mendekati nilai-nilai kebajikan. Dijak nglakoni api, hawa enteng lan rasa nikmat. Ki ngaji enak. Ki salat dalu nikmat. Amin. Dengan sinar keikhlasan, seorang hamba akan mampu menyingkap tanda-tanda keimanan. Hakikat keyakinan hati memilah antara hak dan batil, antara hidayah dan kesesatan, antara jalan kebenaran dan jalan, serta antara keraguan-keraguan dan kemantapan hati. Tingkat tinggi nih Pak. Amin. Firasat tajam, piling gulnya titis. Karena apa? Insyaallah hatinya dihiasi dengan keikhlasan. Sehingga feeling gulnya tajam, firasatnya tajam. Hati-hatilah bila orang mukmin memandang. Hati-hatilah dengan firasat orang mukmin, karena orang mukmin itu bila memandang tidak sekedar menggunakan mata kepala, tapi menggunakan mata hati. Ya Allah. Diterus namanya nih. Rotok dukur purun. Ketenangan hati dapat menumbuhkan sinyal kewaspadaan. Dan kepandaian yang nyaris sempurna. Dengan hati yang tenang pula, seseorang dapat membangkitkan radius perhatian dan kepekaan dari waktu tidur yang panjang. Allahumma sholli ala Muhammad. Pak, rata-rata umat Kanjeng Nabi umure swidak telu. Nek diukur Kanjeng Nabi. Ayo belajar matematika nggih. Kalau satu hari 24 jam, menurut teori kedokteran tidak boleh kurang tidur 8 jam. Paham no mboten? Berarti sepertiga umur kita untuk tidur saja. Paham no mboten? Nyaut napa mboten? Nek rata-rata umat Kanjeng Nabi umur 30 tahun. Berarti selikur tahun dige turu. Kira-kira dige sujud pira? Kendi sing dige sujud karo dige turu. Ada nek turu yo galau wedik kare. Ada yang gak kroso ki belakang nang barong-barongan. Mulai Islam ngajar, nek tangi turu aja marang njowo panganan. Sapa ro mang iki sasar-kesasar nang barong. Paham napa mboten? Niki Bapak akhlak. Kirangan ana film wawas iki. Ro iki. Iso bedakno iki,
Masih lampu dipateni. Iki lho iki. Grenjel iki lho iki. Paham napa mboten? Ya. Ayo, selikur tahun gitu. Kira-kira sing sujud piro? Sing ngaji rutin piro? Sing ngrasani wong, sing maksiat piro? Mulai orang bijak, waktu kita itu terlalu banyak dibuat untuk tidur. Mulai Sultanil Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Imam Ghazali, Imam Syafi'i. Tidak pernah wali-walinya Allah tidur di waktu malam, lebih-lebih seperti pada malam terakhir. Pasti waktunya dihabiskan untuk rukuk dan sujud kepada Allah. Nek wali ku mesti ndongakno umate. Ndongakno masyarakat. Gak ono wali tuh, ya Allah, dhuwit sing ngono kedul kok mriki. Sing ditangisi umat. Sebab nyontoh Rasulullah. Monggo. Iki lho. Ketenangan hati dapat menumbuhkan sinyal kewaspadaan dan kepandaian yang nyaris sempurna. Dengan hati yang tenang pula selalu dapat membangkitkan radius perhatian dan kepekaan dari waktu tidur yang panjang. Dengan hati yang tenang ia melatih pemiliknya dengan rasa nikmat dalam berlaku jujur. Wong saiki aja jujur ajur kon yo. Kon nek minajur sing jujur ngono wong saiki. Sapa jujur ajur ngono wong saiki. Padahal iki wong iku nek panjenengan jujur. Insyaallah senantiasa bersama ketenangan. Bila memandang dengan pandangan yang objektif dan memblokir jalan menuju dosa. Ketika nglakoni dosa itu direksa sampai Allah. Iki keliru iki, keliru. Artinya orang itu kalau sudah dibimbing Allah, Masya Allah, senantiasa diselamatkan. Mulai sampai nek duwe cita-cita kok gagal, aja mau ngamuk. Siapa tahu di balik itu sampai diselamatkan Allah. Kadang-kadang tidak dijabahi, di sana ada kasih sayang Allah. Ada rahasia Allah yang kita tidak mampu membuka hakikat yang sebenarnya. Kaya ditolak tapi dikei apa cek selamat. Sebab nek tak kei temenan, iki gak dadi wong iki. Wong sak desa dikendak kabeh iki. Oh, asale api terus kei donya terus menggo. Ya ono ya. Sak bali iku ana wong iku nek gak dikei donya, pulih-pulih gak nang masjid. Ya ono. Dadi ana wong iki gak duwe malah luwih apik ya ana. Sak balike ana wong iki petele timba gak duwe, masyaallah nek gak duwe ya Allah, ya Qadir, ya Allah, ya Qadir, ya Allah. Mbok kaya masjid kok disuwun. Kayak jembar titik plas. Masyaallah. Surabaya nduk lampu sing blupet-blupet. Temenan lho sampean niku mau dikeki rada jembar duwe mercy nang ngene iki. Dul karuan mrene. Iki waduh. Saestu. Punta. Syukure ditambah nggih. Syukure ditambah ya Allah. Sing kandel syukure. Sing akeh maca alhamdulillah, sing akeh maca la haula wala quwata billah. Cek ditata mbek Allah ayem, grafi iki munggah. Kowe cek akeh iki wis tak pedhot iki wis. Engko Senin maneh ae. Aja lali ya. Aja lali temenan cok nggih lho amen lho. Insyaallah mau kiai ngomong ya wis gak usah vulgar-vulgar lah kiai. Cuk sampak kiai ling blantik ya wis basa-basa isyarat ngono ae wong. Aja lali sampean. Diwarawani pira makelar iku.
Mugi-mugi dados terangan ingkang barokah. Saya sing rawuh kula dongaaken barokah umure. Barokah rezeki. Barokah anak turune. Selamat dunyane. Selamat akhirate. Panjenengan sedaya kula dongaaken pejah sak waya-waya dipungkasi karo Allah sarana husnul khotimah. Di antara karjise husnul khotimah duya bagusi penyono marang Gusti. Nek sampean kepengin dipungkasi husnul khotimah, karcis sing nomor 1 duya bagusi penyono marang Allah. Jangan sampai hidup ini tidak berhusnudzon kepada Allah. Kadang-kadang tidak diberi, tapi di sana ada kasih sayang Allah. Sampun kepengin jauh konten, Allahumma ya Allah duwe krotok. Gak kapiken. Gak kapiken. Sampeyan kula dongakno husnul khotimah. Selamat berkah umure, berkah rezekine, berkah anak turune, diantarkan keagungan dan kebesaran beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sajaratil asri nuraniyah wa lamatil qabdatir rahmaniyah wa afdalil khaliqatil insaniyah wa ashabis suratil jismaniyah ma'dinil asrabbaniyah khazainil ulumil istifaiyah sahibil qabdatil asriyah wal bahjatis saniyah wa rutbatil aliyah man darajatin nabiyuna tahta liwaihi fahum minhu wa ilaihi wa salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyaita ila yaumin tub'asu man afnaita wa sallim taslima walhamdulillahi rabbil alamin ma'assalamah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.